ke kanta mi pais Di su solo ku ta bria Di su bientu ku awa blou Ku ta rondon'é tur dia Mi ke kanta mi pais Di su playanan bunita For di skine Watamula Te dobla skine Punt Cañon Aina mi canta mi pais Pa mundu sa unda e ta keda Mi ke canta mi pais Fo'i mi lombricia bou den tera Mi ke canta mi pais Mi sinti mi huesi lomba Unda tula brion cu piar A siña lanta corre hunga Na mi canta mi pais Di su tera klets baranca For di Cerro di Clistof Te mas leu cu Seriwama Na mi canta mi pais Di mi himno y mi bandera Un cancion pa mi pais Mi cadaver cu mi tumba Un cancion pa mi pais Mi cadaver cu mi tumba. Na mi canta mi pais Di su tera klep baranca For di Cerro di Cristof Te mas leu cu Seriwaba Na mi canta mi pais Di mi himno y mi bandera Un cancion pa mi pais Mi cadaver cu mi tumba Mi ke canta mi pais Mi cadaver cu mi tumba. Nos ta para akinan na Cas di Padre Meishi cu ta un museo. Pero ta asina aki ku Fundashon Museo Tula a e maneho di Monumentenzorg pa por krea e mas profundidat den e presentashon di e museo aki. E museo ta bira un museo di aire liber i mesora un historia bibu. Esei ke men ku riba Den diferente aspektonan, artefaktonan bo por mishi kuné, bo por eksperenshá kon nos antepasadonan tabata sinti, kon nan a pasa den sierto proseso. Por ehemplo, kuantu ta un kana? Bo mes ta saka bo kana, bo ta hink'el den papel maron, asina bo ta haña un bon bista ku for di tempu di sklabitut pa e despues di e periodo te kuminsamentu di siglo binti kon nos hendenan tabata biba. Pero e idea ta ku nos ta kuminsá akinan ku ta bay traha un kas manera e indigenonan tabata tine. E tabata un sistema ku e afrodesendiente a tum'é over despues, anto a traha nan warda di dje. Ke men bo ta kuminsá pa ser konosí ku e sistema di bibienda di e indigenonan, pa despues bo bai na e sistema ku ta bira vierkant di e kas di Pali Maishi ku atrobe e ideanan E afrikano ta kue loke el a haña di indigeno, kue loke el a bini di Afrika kuné, anto hasi su konstrukshon di kas di Palimenshi. Bueno, e idea ta ku e tema ta, e tema ta bida rondó di un kas di Palimenshi. Parti di loke bo ta bay weta akinan. Naturalmente e fòrnu di pan ku tur djadumingu bo por haña pan kayente. Akinan ta bini un parti será atrobe dor di tranké kaminda bo ta haña e galiñanan. Bo mes por duna e galiñanan kuminda tambe, pero ta galiña pluma birá. Nos ta tabata un parti serka nos ku e galiña pluma birá tambe ta kita airu, airu negativo for di bo kas. Ke men esei ta bin akinan. Bo ta weta e trankenan, e trankenan ta dòbel, anto pasobra bo tabata haña ku kabritu por bin kome na e datonan. Anto e ora e ta kontra e promé e promé muraya, ke men asa si e kome e promé muraya no ta problema, paso tin un di dos muraya ta protehá e kas. E esaki nos a kuminsá drecha kaba den su estilo manera e tabata originalmente. Bueno, bo ta ripará ku Monumentenzorg a sòru kaba pa a drecha e kas i pafó a pone e maishi, pero ta asina aki ku e manera original tabata ta ku paden tambe tabata tin pali maishi. Awor, dor di sekura nos no por a pone e sistema manera e mester ta ku paden tambe, pero esei lo sigui traha riba dje. Naturalmente e parti aki Monumentenzorg a hasi di e kas, pero tur loke ta rònt di e kas ku nos ke trese komo Fundashon Museo Tula ta nos mes mester invertí den dje. I esei ta kosta naturalmente hopi sèn i ta p'esei nos mester yudansa di komunidat pa nos por hasi e trabou aki. Awor, m'a bisa kaba ku un di e maneranan ku nos ke laga e museo biba ta sòru pa un aspekto interaktivo. Esei ke men ku nos a siña di e historia djakinan ku e tawela di señora Bernadina tabata bende, banda ke ta un lugá pa bo un bibienda, pero e tabata tienda tambe. Ke men e ta bende rom, e ta bende ariña i e ta bende kerosin. Kiko ta mas dushi ku bo mes ta saka bo kana akinan i bo ta ponele, bo ta bo ta midié i bo ta traha bo mes rom, rom bèrdè. E ku tabata un di e kosnan ku for di siglo diesnuebe ora e matrosnan yega Kòrsou nan ta bai bay buska nan rom bèrdè tambe. Ke men e yore akinan bo ta eksperenshá kon ta traha e rom bèrdè. Banda di esei bo ta haña tur kos ku originalmente bo lo haña den un kas asina ku ta hopi simpel. Semper e kas di Pali Mehisha ta tin un kamber so. I den e kamber nos ta bay rekonstruí e kamber, pero loke loke nos ta bay pone komo èkstra na dje ta ku aki dennan bo lo bay haña un un eksposishon di e diferente tipo di maneranan ku nos hendenan tabata bisti. Kòrda bon, nos ta ku e paña di ariña, e saku di ariña tambe traha paña kuné. Anto loke ta hopi importante, anto bo ta haña rònt Karibe ku e manera ku nos tabata mara nos kabes, tur ta tin un nifikashon. I aki bo ta haña e diferente formanan tambe presentá I bo mes por bisti mara bo bo lensu i ora e atrobe bo ta eksperensiá kon e situashon tabata ta. Akinan tambe bo ta haña e kamanan di pushi, pasobra anochi ei dilanti tur ta bira e lugá kaminda e famia ta drumi, dus bo ta wak esei i bo ta wak naturalmente e steltje. Asina bo ta haña un impreshon di kon un kamera asina tabata ta, pero alaves manera mi a bisa e ta bira un eksposishon di kiko nos tabata bisti i bo bo mes bo eksperensi'é dor di pone paña na bo kabes, pone e paña na bo kurpa, asina bo ta eksperensiá e parti akinan ta. Hopi bia nos ta bisa nos no tin artefakto, nos no tin kos pa nos mustra e turista òf nos hende lokal mes. Tin un arsenal di kosnan ku. ku bo por mustra, no nesesariamente e ta di e tempu ei, pero bo por traha repliká di dje. Ke men hende ta visual i hende ta komprondé un kos tambe si e por aktua den dje. I t'esei ta loke nos ke hasi akinan i nos mester di bo aporte tambe pa hasi esei posibel. I e kos di mas importante ta alaves bo ta yuda hendenan por gana nan sèn, nan pan di kada dia na un manera masha onrá. Pero nos mester di bo yudansa den esei tambe. Ta asina aki ku boso ta weta nan e trahadónan ta bezig ku e konstrukshon di e dak. E pali meishi mester ta di un sierto largura i tambe e mester e no por ta fini, e mester ta diki. I asina e yora ei poko poko ta trahele. Riba e esei tambe mester bai un sierto sistema pa por wanta e maishinan tambe einan. Boso ta weta kon nan ta trahando riba riba esei. Ta basta pali maishi mester pa bo pone riba un dak asina i prome nan ya e hendenan ta reserva un kantidat pa nan por traha nan dak. Riba e parti akinan ainda bo ta haña palu tambe ku mester bini riba dje pa wanta e dak tambe mas fuerte posibel. Ora ora kabe esei ainda mester want'ele ku ku e palunan pa want'ele ke por keda fuerte ku bientu no ta bai kuné. E sistema di e sistema di traha nan ta traha grupo grupo asina aki pa pone e yore riba e dak. Awor ta asina aki ku e dak di Pali Maishi no ta solamente pafó, e tabata paden tambe mesun kos. Keme akinan loke nos ta weta ainda no ta e konstrukshon final manera den den su sistema manera e tabata original. Pero esei awor aki pa e momento akinan nos a kuminsá asina i despues nos a sigui keda drechele manera e mester ta. Ok, manera bo ta weta ku ta un labor e ta pidi hopi labor Pa drecha e e dak e ta exigi tambe conocimiento di e e trabou di e materia y ta p'esey ta hopi importante pa nos por haya bo yudansa tambe pa nos sigui mantene e patrimonio di di Corsou. Keme akinan bo ta drenta asina akinan, bo ta haña e sekret, bo ta haña e e burakunan pa bo hasi shushi unu den su forma manera e ta original, despues hendenan ta traha un konstrukshon di palu, esei bo ta haña akinan, i einan nos bay pone piedra plat pa bo baña, pasobra riba piedra plat òf riba un pida planki of palu, hendenan ta para pa nan baña, akinan bo ta haña e e ember ku pa bo basha bo awa riba bo kurpa, ku bleki. Loke ta hopi importante ku tur e portanan tabata saya ku djeki. E plenchi nos ta bay usa tambe pa por haci presentacionnan manera contamento di cuenta lo sosode aki, poesia, dramatisacion, nos por usa e plenchi pa esey y aki riba tambe ta bay bini e pilon caminda e hende mes por bati su pilon of E maishi a shele fini tambe. E idea ta continuamente cu bo bo mes ta experienciando kico e sistema manera nos a biba y manera nos a traha. Rond di e Lugá aki bo ta bay haña diferente di palu di drijfhout, ta bini diferente ponencianan di grandinan di Kòrsou i tambe di den Karibe, ta bay bini konstrukshonnan di palu ku di trabounan manera nos hendenan tabata hasi i atrobe interaktivo tin e rudianan pa bo pone tabata pone riba kabes anto e ember ta bini riba dje ke men tin diferente ember bo ta saka bo awa basha den ember pone bo rudia pone e kos ei riba bo kabes i bo por saka un bon bunita potret pero atrobe bo ta eksperensia e trabou ku mucha muhé i hende en partikular hende muhé mester a hasi di buskamentu di awa. E trabou aki di buska awa i hiba awa kas for di pos ta en partikular trabou di mucha muhé i di muhénan. I bo ta bay eksperensiá kon e trabou ei tabata ta dor di pone e rudia riba bo kabes, pone e èmber ku awa riba bo kabes, atrobe bo ta haña un idea kon e e trabou tabata ta. Pa nos por hasi tur e kos ei naturalmente mester bora e pos akinan atrobe i e ta kosta sèn i ta p'esei bo yudansa pa nos por logra esei ta sumamente importante. E idea ta ku tur dia nos lo kushiná sòpi riba tres piedra pasobra originalmente ta asina e situashon tabata ta i e ora ei manera e takinan nos lo bay reaktivá esei. Dus un guiadó ta duna bo un tiki sòpi pa bo haña idea kon e situashon tabata tuma lugá. Manera bo ta weta kinan esaki lo bay bira e kushina, bo ta weta ku e dak ta tur kibrá, anto aki bandanan tambe ta bay bira un pida di eksposishon ku nos lo e usa pa pone potretnan grandi di e desaroyo di Kas di Pali Maishi. Pero pa nos por hasi esei atrobe, nos mester di bo yudansa i kada sèn, si ta sinku florin mes bo por duna, e ta yuda. Paso tur e tikinan ei ta bira un grandi. Anto e kos di mas importante ku nos por demostrá ku ta huntu nos a construi. Anto esey ta dun crea mas e unidad bou di pueblo di Corsou. Nos mester di esey, nos mester un demostracion caminda hopi hende ta bisa si, mi ta kere den patrimonio di Corsou y mi ta kere cu huntu nos por logra di pa duna turismo un elan nobo. Basá riba pueblo ku a duna su aporte den esei. No ta un òf dos e agensianan di fondo grandi, pero no, el a sali for di nos. Nos ke men e museo no ta bay demostrá solamente e museo, pero e museo ta bay mustra e esfuerso, e amor, e konosimiento ku nos ta bay hinka den. I nos ke yama yama bo danki for djawoki. Di e banda ei tambe ta bay bini un kurá di yerba, bo oregano, bo lamongras, etc. I tambe bo por haña sierto remedinan ku nos ta grandinan a siña nos asta pa pa kombatí kanser. Anto un hende por haña un tiki asina pa e komprondé kon nos ta usa nos tuna, kon nos ta usa nos datu, etcetera pa remedi. Pero si bo ke un planchi bo por kumpr'el esei nos tambe. Tambe ta asina aki ku aki bandanan boso ta weta ku nos ta nos ta den konstrukshon di e fòrnu di karbon, anto Banda di dje tambe ta bay bini un fòrnu di kalki. Dikon e ta asina importante? Pasobra nos bay mustra e fòrnu di kalki pa den konstrukshon di kas di Pali Meishi. Ta p'esei ta importante pa nos krea e fòrnu di kalki tambe. Bo ta haña un idea tambe kon bo tabata usa e kalki ku sente bibu pa bo por blancha bo kas kuné. Tin masha tiki lugá ku a sobra na Kòrsou kaminda bo ta haña e e pan di fòrnu for di un fòrnu mes, trahá di klenku. I esaki nos a renobá, anto e ora ei bo ta bay saka bo fòrnu, nos ta bay saka e pannan for djakinan, anto e ta bira un produkto fenomenal pasobra e ta nos ta pèrdiendo. E idea di pan di forno, anto nos ta bole rebiba. Pero corda, pa nos por haci tur e cosnan aki, nos mester di bo contribucion tambe. Scolnan mester bini na cantidad grandi akinan y nos mester laga e turista comprende nos alma. Anto esaki ta parti di e alma. Pero nos lo no keda akinan so, pasobra te patras enan nos bay construi un parti di e kultura ku nos a integrá despues, e kultura di e imigrantenan ku a bini despues di den siglo binti, kuminsamentu di siglo binti. Sí, te patras nos lo bai konstruí e parti ku di den siglo binti ku isla a trese e imigrantenan di Venezuela, di Madeira, di Surnam, pero no ta asina ku e hendenan a bini den un situashon di kama di oro. Ta den baraknan ta pone hendenan riba kamanan yen hòmber den kamanan stapelbedden, anto ku un konstrukshon masha chikí pa bo baña i hasi bo bo shushi. Nos ta bai rekonstruí esei tambe te ayabanda pa nos por splika ta kon e ba haña e pluralidat di sosiedat i ku e parti básiko afrikano afrodescendiente e parti te patras caminda den siglo binti e diferente emigrantenan a bini di diferente gruponan etnico anto con diferente di aspectonan aki a bin forma y bin bin bira un tutu hunto y esey e tutu. Mi ke kanta mi pais di su solo ku ta bria, di su bientu ku awa blou ku ta rondon'é tur dia. Mi ke kanta mi pais di su playanan bunita, for di skine Watamula te dobla skine Punt Cañon. Aina mi kanta mi pais pa mundu sa unda e ta keda. Mi ke kanta mi pais. Fo'i mi lombricia bou den tera. Mi ke canta mi pais. Mi sinti mi huesi lomba. Unda tula brion cu piar. A siña lanta core hunga. Na mi canta mi pais. Di su tera klets baranca. For di Cerro di Clistop te mas leu cu Seriwama, na mi canta mi pais, di mi himno y mi bandera, un cancion pa mi pais, mi cadaver cu mi tumba, un cancion pa mi pais. Mi kadaver ku mi tumba. Na mi kanta mi pais di su tera klets baranka for di Cerro di Cristo. Te mas leu ku Seriwaba. Na mi kanta mi pais, di mi himno i mi bandera, un kansion pa mi pais, mi kadaver ku mi tumba, mi ke kanta mi pais. Mi kadaver ku mi tumba. Nos ta para akinan na Kas di Padre Meishi, ku ta un museo. Pero ta asina aki ku Fundashon Museo Tula a e maneho di Monumentenzorg pa por krea e mas profundidat den e presentashon di e museo aki. E museo ta bira un museo di aire liber i mesora un historia bibu. Esei ke men ku riba den diferente aspektonan, artefaktonan bo por mishi kuné, bo por eksperenshá kon nos antepasadonan tabata sinti kon nan a pasa den sierto proseso. Por ehemplo, kuantu ta un kana? Bo mes ta saka bo kana, bo ta hink'el den papel maron, asina bo ta haña un bon bista ku for di tempu di sklabitut pa e despues di e periodo te kuminsamentu di siglo binti kon nos hendenan tabata biba. Pero e idea ta ku nos ta kuminsá akinan ku ta bai traha un kas manera e indígenonan tabata tine. E tabata un sistema ku e afrodesendiente a tum'é over despues, anto a traha nan warda di dje. Ke men bo ta kuminsá pa ser konosí ku e sistema di bibienda di e indígenonan, pa despues bo bai na e sistema ku ta bira vierkant di e kas di pali maishi ku atrobe e ideanan e afrikano ta kue loke el a haña di indigeno kue loke el a bini di Afrika kuné anto hasi su konstrukshon di kas di pali maishi. Bueno, e idea ta ku e tema ta E tema ta Bida rondó di un kas di pali maishi. Parti di loke bo ta bay weta akinan, naturalmente e forno di pan ku tur djadumingu bo por haña pan kayente. Akinan ta bini un parti será atrobe dor di tranké kaminda bo ta haña e galiñanan. Bo mes por duna e galiñanan kuminda tambe, pero ta galiña pluma birá. Nos ta tabata un parti serka nos ku e galiña pluma bira tambe ta kita airu, airu negativo for di bo kas. Ke men esei ta bin akinan. Bo ta weta e trankenan, e trankenan ta dòbel, anto pasobra bo tabata haña ku kabritu por bin kome na e datonan. Anto e ora e ta kontra e prome e prome muraya ke me asa si e kome e prome muraya no ta problema paso tin un di dos muraya ta proteha e kas. E esaki nos a kuminsa drecha kaba den su estilo manera e tabata originalmente. Bueno, bo ta ripara ku Monumentenzorg a sòru kaba pa a drecha e kas i pafó a pone e maishi, pero ta asina aki ku e manera original tabata ta ku paden tambe tabata tin pali maishi. Awor, dor di sekura nos no por a pone e sistema manera e mester ta ku paden tambe, pero esei lo sigui traha riba dje. Naturalmente e parti aki Monumentenzorg a hasi di e kas, pero tur loke ta rònt di e kas ku nos ke trese komo Fundashon Museo Tula ta nos mes mester invertí den dje. I esei ta kosta naturalmente hopi sèn i ta p'esei nos mester yudansa di komunidat pa nos por hasi e trabou aki. Awor, m'a bisa kaba ku un di e maneranan ku nos ke laga e museo biba ta sòru pa un aspekto interaktivo. Esei ke men ku nos a siña di e historia djakinan ku e tawela di señora Bernadina tabata bende, banda ke ta un lugá pa bo un bibienda, pero e tabata tienda tambe. Ke men e ta bende rom, e ta bende ariña i e ta bende kerosin. Kiko ta mas dushi ku bo mes ta saka bo kana akinan i bo ta ponele, bo ta bo ta midié i bo ta traha bo mes rom, rom bèrdè. E ku tabata un di e kosnan ku for di siglo diesnuebe ora e matrosnan yega Kòrsou nan ta bai bay buska nan ròm bèrdè tambe. Ke men e yore akinan bo ta eksperenshá kon ta traha e ròm bèrdè. Banda di esei bo ta haña tur kos ku originalmente bo lo haña den un kas asina ku ta hopi simpel. Semper e kas di Pali Mehisha ta tin un kamber so. I den e kamber nos ta bay rekonstruí e kamber, pero loke loke nos ta bay pone komo èkstra na dje ta ku aki dennan bo lo bay haña un un eksposishon di e diferente tipo di maneranan ku nos hendenan tabata bisti. Kòrda bon, nos ta ku e Paña di ariña, e saku di ariña tambe traha paña kuné. Anto loke ta hopi importante, anto bo ta haña rònt Karibe ku e manera ku nos tabata mara nos kabes, tur ta tin un nifikashon. I aki bo ta haña e diferente formanan tambe presentá i bo mes por bisti, mara bo lensu i ora e atrobe bo ta eksperensiá kon e situashon tabata ta. Akinan tambe bo ta haña e kamanan di pushi, pasobra anochi ei dilanti tur ta bira e lugá kaminda e famia ta drumi, dus bo ta wak esei i bo ta wak naturalmente e steltje. Asina bo ta haña un impreshon di kon un kamera asina tabata ta, pero alaves manera mi a bisa e ta bira un eksposishon di kiko nos tabata bisti i bo bo mes bo eksperensi'é dor di pone paña na na bo kabes, pone e paña na bo kurpa, asina bo ta eksperensiá e parti kinan ta. Hopi bia nos ta bisa nos no tin artefakto, nos no tin kos pa nos mustra e turista òf nos hende lokal mes. Tin un arsenal di kosnan ku bo por mustra, no nesesariamente e ta di e tempu ei, pero bo por traha repliká di dje. Ke men, hende ta visual i hende ta komprondé un kos tambe si e por aktua den dje. I t'esei ta loke nos ke hasi akinan i nos mester di bo aporte tambe pa hasi esei posibel. I e kos di mas importante ta, alaves bo ta yuda hendenan por gana nan sèn, nan pan di kada dia na un manera masha onrá. Pero nos mester di bo yudansa den esei tambe. Ta asina aki ku boso ta weta nan e trahadónan ta bezig ku e konstrukshon di e dak. E pali meishi mester ta di un sierto largura i tambe e mester e no por ta fini, e mester ta diki. I asina e yora ei poko poko ta trahele. Riba e esei tambe mester bai un sierto sistema pa por wanta e maishinan tambe einan. Boso ta weta kon nan ta trahando riba riba esei. Ta basta pali maishi mester pa bo pone riba un dak asina i prome na aya e hendenan ta reserva un kantidat pa nan por traha nan dak. Riba e parti akinan ainda bo ta haña palu tambe ku mester bini riba dje pa wanta e dak tambe mas fuerte posibel. Ora ora kabe esei ainda mester want'ele ku ku e palunan pa want'ele ke por keda fuerte ku bientu no ta bai kuné. E sistema di e sistema di traha nan ta traha grupo grupo asina aki pa pone e yore riba e dak. Awor ta asina aki ku e dak di Pali Maishi no ta solamente pafó, e tabata paden tambe mesun kos. Keme akinan loke nos ta weta ainda no ta e konstrukshon final manera den den su sistema manera e tabata original. Pero esei awor aki pa e momento akinan nos a kuminsá asina i despues nos a sigui keda drechele manera e mester ta. Ok, manera bo ta weta ku ta un labor e ta pidi hopi labor Pa drecha e e dak e ta exigi tambe conocimiento di e trabou di e materia I ta p'esei ta hopi importante pa nos por haña bo yudansa tambe pa nos sigui mantené e patrimonio di di Kòrsou. Keme akinan bo ta drenta asina akinan, bo ta haña e sekret, bo ta haña e e burakunan pa bo hasi shushi unu den su forma manera e ta original, despues hendenan ta traha un konstrukshon di palu, esei bo ta haña akinan, i einan nos bay pone piedra plat pa bo baña, pasobra riba piedra plat òf riba un pida planki Of palu, hendenan ta para pa nan baña, akinan bo ta haña e e ember ku pa bo basha bo awa riba bo kurpa, ku bleki. Loke ta hopi importante ku tur e portanan tabata saya ku djeki. E plenchi nos ta bay usa tambe pa por haci presentacionnan manera contamento di cuenta lo sosode aki, poesia, dramatisacion, nos por usa e plenchi pa esey y aki riba tambe ta bay bini e pilon caminda e hende mes por bati su pilon of E maishi a shele fini tambe. E idea ta continuamente cu bo bo mes ta experienciando kico e sistema manera nos a biba y manera nos a traha. Rond di e Lugá aki bo ta bay haña diferente di palu di drijfhout, ta bini diferente ponencianan di grandinan di Kòrsou i tambe di den Karibe, ta bay bini konstrukshonnan di palu ku di trabounan manera nos hendenan tabata hasi i atrobe interaktivo tin e Rudianan pa bo pone tabata pone riba kabes anto e ember ta bini riba dje ke men tin diferente ember bo ta saka bo awa basha den ember pone bo rudia pone e kos ei riba bo kabes i bo por saka un bon bunita potret pero atrobe bo ta eksperensia e trabou ku mucha muhé i hende en partikular hende muhé mester a hasi di buskamentu di awa. E trabou aki di buska awa i hiba awa kas na for di pos ta en partikular trabou di mucha muhé i di muhénan. I bo ta bay eksperensiá kon e trabou ei tabata ta dor di pone e rudia riba bo kabes, pone e ember ku awa riba bo kabes, atrobe bo ta haña un idea kon e trabou tabata ta. Pa nos por hasi tur e kos ei, naturalmente mester bora e pos akinan atrobe i e ta kosta sèn i ta p'esei bo yudansa pa nos por logra esei ta sumamente importante. E idea ta ku tur dia nos lo kushiná sòpi riba tres piedra pasobra originalmente ta asina e situacion tabata ta y e ora ey manera e takinan nos lo bay reactiva esey. Dus un guiador ta duna bo un tiki sopi pa bo haya idea con e situacion tabata tuma lugar. Manera bo ta weta kinan esaki lo bay bira e cushina, bo ta weta cu e dak ta tur kibra. Anto aki bandanan tambe ta bay bira un pida di exposicion cu nos lo e usa pa pone potretnan grandi di e desaroyo di Cas di Pali Maishi. Pero pa nos por haci esey atrobe nos mester di bo yudansa y cada sèn, si ta singu florin mes bo por duna, e ta yuda paso tur e tikinan ei ta bira un grandi. Anto e kos di mas importante ku nos por demostrá ku ta huntu nos a konstruí. Anto esei ta dun krea mas e unidat bou di pueblo di Kòrsou. Nos mester di esei, nos mester un demostrashon kaminda Hopi hende ta bisa, Sí, mi ta kere den patrimonio di Kòrsou i mi ta kere ku huntu nos por logra di pa duna turismo un elan nobo. Basá riba pueblo ku a duna su aporte den esei. No ta un òf dos e agenshanan di fondo grandi, pero no, el a sali for di nos. No ke men e museo no ta bay demostrá solamente e museo, pero e museo ta bay mustra e esfuerso, e amor, e konosimiento ku nos ta bay hinka den. I nos ke yama yama bo danki for djawoki. Di e banda ei tambe ta bay bini un kurá di yerba, bo oregano, bo lamongras, etc. I tambe bo por haña sierto remedinan ku nos ta grandinan a siña nos asta pa pa kombatí kanser. Anto un hende por haña un tiki asina pa e komprondé kon nos ta usa nos tuna, kon nos ta usa nos dato, etcetera pa remedi. Pero si bo ke un planchi bo por kumpr'el serka nos tambe. Tambe ta asina aki ku aki bandanan boso ta weta ku nos ta nos ta den konstrukshon di e fòrnu di karbon, anto Banda di dje tambe ta bay bini un fòrnu di kalki. Dikon e ta asina importante? Pasobra nos bay mustra e fòrnu di kalki pa den konstrukshon di kas di Pali Meishi. Ta p'esei ta importante pa nos krea e fòrnu di kalki tambe. Bo ta haña un idea tambe kon bo tabata usa e kalki ku sente bibu pa bo por blancha bo kas kuné. Tin masha tiki lugá ku a sobra na Kòrsou kaminda bo ta haña e e pan di fòrnu for di un fòrnu mes, trahá di klenku. I esaki nos ta renobá, anto e ora ei bo ta bay saka bo fòrnu, nos ta bay saka e pannan for djakinan, anto e ta bira un produkto fenomenal pasobra e ta nos ta perdiendo e idea di pan di forno, anto nos ta bole rebiba. Pero corda, pa nos por haci tur e cosnan aki, nos mester di bo contribucion tambe. Scolnan mester bini na cantidad grandi akinan y nos mester laga e turista comprende nos alma. Anto esaki ta parti di e alma. Pero nos lo no keda akinan so, pasobra te patras enan nos bay construi un parti di e kultura ku nos a integrá despues, e kultura di e imigrantenan ku a bini despues di den siglo binti, kuminsamentu di siglo binti. Sí, te patras nos lo bai konstruí e parti ku di den siglo binti ku isla a trese e imigrantenan di Venezuela, di Madeira, di Surnam, pero No ta asina ku e hendenei a bini den un situashon di kama di oro. Ta den baraknan ta pone hendenan riba kamanan yen hòmber den kamanan stapelbedden, anto ku un konstrukshon masha chikí pa bo baña i hasi bo bo shushi. Nos ta bai rekonstruí esei tambe te ayabanda pa nos por splika ta kon e Ba haña e pluralidat di sosiedat i ku e parti básiko afrikano, afrodescendiente, e parti te patras kaminda den siglo binti e diferente emigrantenan a bini di diferente gruponan étniko, anto kon diferente di aspektonan aki a bin forma i bin Bin bira un tutu huntu i esei, e tutu ei, bo ta haña riba de bo tayó den e restaurant. Pa nos construí un nashon, nos mester comprendé di unda nos a bin. Nos mester tin e conocimiento. Bo mester sintele tambe for di bo barica. Ta p'esei den e museo bo por experienciá diferente cos. Bo mester comprendé Di unda e imigrante tambe bin? Kiko e tambe a pasa den dje? Pa bo pa ora nos ta lanta e nashon ei, nos sa di otro. No ta asina ku nos tur mester ta mesun kos. No, e diversifidat ta bon. E ta úniko serka nos i nos mester por us'el pa nos hasi e nashon aki kada be mas grandi. Pero den rèspèt. Rèspèt tambe di e base di e kultura ku ta esun di e afrodescendiente i. Pa lastima ku un gran parti di esun indigeno a bai perdi, apesar ku nos tin parti di dje, pero nos lo kuminsá pa rèspèt pa e kultura indigeno, nos lo kuminsá na esei pa sigui konta bo e historia pa asina ku bo por eksperensi'é. Pero nos mester di bo, nos mester di bo pa no pa yuda edifiká e e plèki aki asina ku hopi energia, anto ku nos por demostrá ta di nos e ta.